Нам улууһун уһук сытар Салбаҥ нэһилиэгэр аан бастакытын республикатааҕы хабааннаах Ларионовскай ааҕыылар ыытылыннылар. Сонун тэрээһин хаамыытын туһунан сиһилии Александр Колмогоров сырдатар. История кэрэһилииринэн Егор Ларионов Нам улууһуттан хас да көс ыраах сытар Салбаҥ нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини Сахатын сирэ бигэ туруктаахтык сайда турарыгар олоҕун анаан, Үрдүкү Сэбиэт бэрэссэдээтэлин солбуйааччытынан Российскай Федерация Конституциятын барылын оҥорорго бэрэстэбиитэлинэн эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Маныаха биир дойдулаахтара ытыктаан туран, былырыын от ыйыгар оскуолаларыгар политическай деятель Егор Ларионов аатын иҥэрбиттэрэ. Уонна декабрь ыйга Егор Михайлович 75 сааһын толбута. Онон сибээстээн биһиги киниэхэ анаан бэлэх курдук бу бастакы республиканскай Ларионовскай ааҕыылары тэрийэргэ толкуйдааммыт бу уже бүгүн иилээн-саҕалаан ыытарга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уһун сындалҕаннаах айаны аахсыбакка, Дьааҥы, Бүлүү, Амма, Хаҥалас курдук ыраах сирдэртэн быһа холоон алтыаттан тахса оҕо кэлэн кытынна. Сонун тэрээһин Егор Ларионов сыралаах үлэтэ, тыа хаһаайыстыба инники кэскилэ, благоустройство диэн секцияларынан ыытыллынна. Уопсайа 86 үлэ дьүүллүүр сүбэ иннигэр көмүскэннэ. Быйыл эбии үөрэхтээн сыла бигэргэммитэ. Онон педагогтар, учууталлар оҕолору кытта дьүөрэлии туһунан секцияҕа бу эйгэҕэ саҥаны киллэрэргэ туһаламмыт үлэлэрин, дакылааттарын ааҕан иһитиннэрдилэр. Биһи проекпытынан оттон мусоры баахтарга быраҕаттыыр булахыттыы. Ону частный вывоз буолуохтаах онно. Баахтартан кэлэн эһититтэн ылаллар. Онно били манна свалкаҕа чөллөр. Учууталлар педагогтар ортолоругар кыайыылааҕынан Амма улууһун Наахара нэһилиэгин оскуолата буолла. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн ыалдьытымсах Салбаҥ нэһилиэгин орто оскуолатын үлэһиттэрэ, олохтоохторо биир сомоҕо буолан оҥорбут тэрээһиннэрэ үрдүк таһымнаахтык ааста. Итиэннэ иккис Ларионовскай ааҕылар аны 5 сылынан ыытыллыаҕа. Александр Колмогоров, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Салбаҥ.